ХӀара хезар санна иштта, нохчийн дог кийрахь а долуш, вуьззина нохчий ца хилча, массо а меттехь волавелла хӀокху лаьмнашкахула, иштта массо а хӀара хӀуманаш дона, тидаме лоьцуш дона, чекхвала карах дер дацара. Бакъдолуш хезар хьуна Дела реза хуьлда аьлла суна. Вай къомана, массо а кепара вай къоман дона, шира дона, истори гучуйоккхуш дона, вай геннара кӀоргера дона, вай бух буьйцуш йолу дона, массо а меттиг билгалйоккхуш лелаш ву тӀаккха. ХӀинца хӀокху суртех дона, вайна боккха толам бу. ХӀара сурташ дона кхузахь оццул возраст йолуш, хӀара сурташ хилар вай къоман хезар. Ас хӀинца хьан хьоьга ца кхочуш дона, дийцам дийца, и сайн гӀуллакх делахь дац, хӀинца ахь тӀе хӀун эр дара дона? Алхьамдулиллах, вай долуш дукха дика кхуш лела, хӀара талламаш бо, тӀаккха вай хӀинца тахана хьалдогӀуш вац кегийрхой балийна, вай цхьа Дала мукъалахь, вайна тӀехь хедар долуш дац хӀара хӀума. Дуккха а кегийрхой бу хьалаоьхуш лаьмнашка, йоккха хӀуманца интерес йолуш нах, самабуьйлуш, алсам буьйлуш, дерригна мел дуьйлуш, иштта лаьмнашка хьалагӀерташ бу. ХӀара Галанчожский район, цхьа терра инкогнито олу цунах, иштта къевлина лаьттана кхин нах ца оьхуш, совет Ӏедаллачу хенахь кхин нах хьалабахкийтина бацара, и доьгӀначул тӀаьхьа вайн ма-хаъара, тӀеман хьелаш долуш кхин нах Ӏехна бац. ХӀинца а дӀа ког баьккхинчохь цхьацца исторический памятник гучуйолуш, цхьацца хӀокху кепара хӀума гучудолуш, вай республикан вуно деза мехала а долуш, иштта хӀумаш ду кхузахь. Хьан дӀакхойкхойдинча, дӀахьажа хьаьжча. Алхьамдулиллах. Алхьамдулиллах. Вай къахьоьгур ду Дала мукъалахь. Хезар Дела реза хуьлда хьуна, Дала дукха вахавойла хьажал. Иштта дона, и сурташ ду кхузахь. ТӀаккха хӀорш мичахь дона аьлча, дӀагайта лаьа суна шуна хӀокху меттехь. ДӀаела, ца ела, ца ела. Иштта дона, и шуна ма-гарра, иштта дона, хӀокху меттехь дона. ХӀара наскальная башня ю, тӀаккха эццигахь дона, йоккха гӀала лаьттина меттиг ю хӀара дона, тӀаккха цхьа мостагӀа тӀевогӀучу заманчохь дона, чу дӀалечкъаш дона, Ӏаш меттиг хиллачух тера ду-кх хӀара дона. ТӀаккха кӀорги исторически бух чӀогӀа болчух тера ду-кх хӀокху меттиг, хӀунда аьлча хьуьллигахь йолуш йолчу пещери чохь ягийна йолчу цӀерша а, массо а хӀумано а дона, цхьа чӀогӀа самукъане хӀумаш гойту кхузахь дона, хезар гойту и дона. Дера гойту, догара хӀинца вай тӀедахана селин гира-кх вайна святилище. ТӀаьхьа йиллина йоккха 38 на 38 ю, юьстина йоккха, 4-5 сантиметр кӀорга а йолуш, йиллина жӀар ю. Уллехь хӀинца и тахана звезда Давида олуш кху седа бу. ТӀаккха тахана хӀинца Ӏилманчаш дуьйцуш ду-кх и, Ӏеса динехь самый распространённый символаш хилла боху уьш. Вуно генара хьайогӀу символаш ю уьш. ТӀаккха уьш мацина ала билгал хуур дац, талламаш ца бича. Но кху юкъахь дика хӀун ду хьуна аьлча, оцу гӀаланаш юкъахь раствор ю. Цу растворе анализ яьккхина. ТӀаккха йоккха басари ма хӀинца дийша ма хиллара яьккхина ю, хӀокхуьнан йоккха басари, кхунах дерг хууш ду. Дала мукъалахь, цхьа хан-зама йогӀур ю, йоккхера вай анализ яьккхина, талламаш байтина. Йоккхера хан билгалйоккхуш хӀума дийр ду. Тахана хетарехь бен хӀума вай олийла дац, вайн хетарехь бен. Дала мукъалахь, анализ ю, ма-дарра гойтур ду ша дерриге. Ну, вай истори дона, вай хӀинца толлуш йолчу истори дона, бухца хӀокху меттехь йолчу, хӀокху меттигаший, ну, примерно аьлча, 2300 герга дона, иштта чу хила дезаш дона меттигаш ю хӀорш. То есть 2300 лет истори йолуш, примерно, образно, иштта эр ду-кх вай меттигаш хила дезаш ю хӀорш. Гайтинарг 1000, 5000, 2000 шо ду элира, Самохин телефон тӀехь и ролик йоккхун куттар ю ас Самохин къамел ду соьга. Цо 1000, 5000, 2000 Германехь и болх бина вайн жоп хьадиъча, тӀаккха кхин а шира гайта тарло бара цо. ТӀаккха и башнеш цхьа шеко йоцуш, цу хенахь йина, цхьана хенара хир ю-кх уьш. Хир ю. ГӀаланаш, хӀара сарташ, хӀара Ну, шадерг башнеш по-любому жимма тӀаьхьо яхкина хила таро йолуш ю. И хила тарло, ну, йоккха башхалла хир яц цигахь. Хир яц, ну, хьуна дай. Иштта хьал ду-кх, накъостий. Дала кхача ди-кх вай тахана. Дала кхуза тахана кхача ди вай, дона, Делан къинхетам боккха бу, алхьамдулиллахӀ, дона. ХӀора де, хӀора де, дона. ХӀокху лам чу вай йиш йоцуш даьккхина долу хӀора де, дона, валлахӀи, АллахӀ Дела ву гуш, дона, гӀад чӀел, дона, цхьа дог Ӏийжаш, хӀокху лаьмнашна сагатдеш долу а делахь, дона, хӀора Делан ден кхузахь Ӏен йиш ца хиларна, иштта цхьа кхузахь шайолу хан яккха йиш яц-кх вай, бакъдолуш, дона, кхузахь жимма дог лозуш, хӀинца дуьйна Дала мукъалахь, хӀокху вай махкахь долуш долу, коьртехь лаьтташ волу паччахь Рамзан-Хьаьжа, тӀаккха кху коьртехь болуш болу, Ӏедалехь болу нах, ша берш а, дона, Дала мукъалахь, дона, вай истори денъярехь, дона, хӀара санна йолу меттигаш тӀехь, къахьегар тӀехь, дона, иштта ма хуьллу, дона, оцу тӀе, дона, акцент тӀегӀайтина дохуш ду, тӀаккха Дала мукъалахь вай тӀекхуьуш долчу кегийчу чкъор хӀокху меттигаш самукъа а йолуш, гергарло а долуш, Дала мукъалахь иштта хир ду вай, тӀаккха вай истори йоьрга ца хилара, тӀаккха хьанна а йийца и вай истори хилар цхьа а шеко а йоцуш, Дала мукъалахь тӀаьхьало ю-кх вай дона. ХӀинца хьахӀуьттуш йолчу сурт царний хьагуш ерг дона. Дала тӀаьхье беркате йойла вай, Дала аьтто хезар хьа а бойла, хьо Дала дукха вагӀойла, бакъдолуш дона, валлахӀи боху ас, хӀокху хезарца дона, мел дукха нахана хӀара мохк марзбе хьуна аьлча, мел дукха нах кхуза хьамарзбе, мел дукха нах кхуза хьабале, хӀокху меттехь кхо мел дукха къахьега хьуна аьлча, хӀума баркаллаш баьхна а вер вац, делахь а дона, АллахӀ Дала шен бекхам цо бийр бу кхунна, кхо лелийна долуш массо а диканашна. Дала дукха вагӀойла хьо. Держаться делахь дона, братуха. Патриархи взяли на анализ краску с рисунков, наскальных рисунков. Сделали анализ в Московском государственном университете на кафедре химии. Выявили, что в краске не содержится органики, что, в общем-то, косвенно подтверждает, что краска очень древняя. В ней вся органика, которая была в ней, исчезла, ну, испарилась, перегнила, то есть не осталось. Это примерно порядка 1,5-2 тысяч лет точно. То есть это не новоделы. Были такие предположения, что новодел. Кто-то нарисовал, там, побаловался. Это не новоделы. Это древние рисунки. И, соответственно, для того, чтобы сделать детальное исследование, мы эти образцы краски отправили в Германию на детальное исследование. В России такое не делают. В ближайшее время, я надеюсь, мы получим, ну, анализ на более высоком уровне. Но уже предварительно можно сказать, что рисунки древние.